Ẹdo hia lare o, wa hia bẹdẹ nẹ. Wa hia bẹdẹ nẹ, wa hia lare o, na do gosa. Ẹghẹ erhunmwu ọghe ima nẹ do, ẹ a ye na o. Ẹghẹ erhunmwu, ẹghẹ erhunmwu ọghe Ẹdo, ẹ a ye na o, wa lare o. Wa lare na do gosa, wa lare na do gosa, Osa ma gbe, Osa ma gbe. Wa hia lare, wa lare na do gosa, wa hia lare o. Wa lare na do gosa, Osa ma gbe, Osa ma gbe. Wa hia lare, wa lare na do gosa, wa lare na do gosa, Osa ma gbe, Osa ma gbe. Wa hia lare, wa lare na do gosa, wa hia lare o. Wa lare na do gosa, Osa ma gbe, Osa ma gbe. Lare, wa lare na do gosa, ya lare o. Wa lare na do gosa, Osa ma gbe, Osa ma gbe. Wa lare, wa lare na do gosa. Wa lare na do gosa, Osa ma gbe, Osa ma gbe. Wa ya lare, wa lare na do gosa, wa ya lare o. Wa lare na do gosa, Osa ma gbe, Osa ma gbe. Wa ya lare, wa lare na do gosa. Wa lare na do gosa, Osa ma gbe, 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 Osa ma gbe. Wa hia lare na do gosa. Etiẹ Ẹdo hia fẹfẹfẹ, Ẹdo ni rre owa kevbe Ẹdo ni rre isi, ikpia kevbe ikhuo, eniwanrẹn kevbe igbigbanma, kevbe mobọ kevbe mowẹ. Wa hia lare o na do gosa. Wa bo khian o, wa ni ye rre, wa bo khian o. Ẹhẹn, wa ni ye rre, wa bo khian o. Idẹghe uwa o. Friday Osagie, koyọ, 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 koyọ. Solomon Demudia, ẹhẹn. Eo, Ogiesan ovbi ẹkpẹn, ovbi ẹkpẹn ne owa, koyọ, ọbota vbe odọ, ẹhẹn. Peter Mercy, ọbokhian o, ọbokhian o. Friday Osagie, ọbota. Oghọghọ Kunzuwa, ọbokhian o. Marvin Asẹrẹnguan, ọbokhian o. Ẹhẹn, Erian, ọbokhian o. Wa hia, Kate Oma, ọbokhian o. Golden Mimi, ọbokhian o. Wa tie iran hia rre o. Wa tie Ẹdo hia fẹ rre, tie avbe ọse ruẹ rre, tie ẹgbẹe rre. Ẹhẹn. Ẹhẹn, ẹhẹn, vberriọ, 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 tie iran hia rre, ẹhẹn, ẹhẹn, vberriọ, tie iran hia rre, ẹhẹn. Solomon Jeff, ọbokhian o. Latifu Ọbasi, ọbokhian o. A i rre evbare, Ugiagbe, idẹghe ruẹ. Ẹhẹn, wa hia bokhian o. Ẹhẹn, koyọ, koyọ, koyọ. Ẹhẹn, wa hia bokhian. Wa ghẹ mianmian o. A gha tae nẹ, a gha ye obọ piẹn emwi na tie share ni. Share ni ọ do rhie ẹmwẹ ne a ta na la uhunmwu otagbọn hia fẹfẹfẹ. A vbe ya ye obọ piẹn emwi na tie subscribe. Subscribe, wa ghẹ mianmian subscribe. Erriọ na miẹn wẹ a vbe ke ima ba ẹre ne ọ ru egbe emwi vbenian na vbe ẹdẹ a gbe. Ẹhẹn, ọ ban bun yọ bun yọ, Osanobua ne ọ gi ban bun yọ bun yọ o, isẹ, wa gia na erhunmwu. Nọyaẹnmwa Osanobua, wẹ sẹ ẹdẹ nẹ, ovẹn yu ehia mose, wẹ sẹ. Wẹ sẹ ye vbene u ya mwamwa agbọn, ne ẹ dia vbene odiẹ ma na vbe ya hẹ wẹ, ma na vbe ya ru ga mwẹ, a na vbe ya gu wẹ ne Osanobua. Ẹ na ma na vbe rre, ma do tie ebe ne ọ huanrẹn, ne ma do na erhunmwu. Ẹghẹ erhunmwu na o, la fiangbe mwa. Ye ohiẹn ne ọ huanrẹn gha rre uwu ẹbu mwa, ẹmwẹ ne ima ra ta ya fẹ ne ọ la orhiọn ne ọ la ekhọe, ne ima miẹn ya ru emwi. La su ima fo, ẹ si ima a ye ẹgbo, ẹ si ima a ye odẹ, ẹ gi ima wi rua, wẹ ma a lele su fo mwẹ. Ẹdẹdẹmwẹdẹ ya sẹ ẹdẹdẹmwẹdẹ. Avbe ediọn mwa avbe dede ne ehẹnmwẹ na hia fẹ, gie iran miẹn ya ru ebude ne emwa vbe ehe ne ọ re wan dee. Emọ ehọnre ne ọ re wan dee, gie ima vbe miẹn ehọ, gie ima vbe miẹn ẹwaẹn, ne ima ya rhie ẹmwẹ na ye orhiọn, ne ima ya yin vbe agbọn. Ne agbọn na furre ne ima yin, ne emwi ya fẹ dunna ne ima, ne agbọn miẹn eke na ma ima. Wẹ ne Osanobua do gha rho ẹdẹdẹmwẹdẹ. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Ẹhẹn. Ẹghẹ erhunmwu ọghe Ẹdo. Ẹghẹ erhunmwu ọghe Ẹdo, a ye na o. Ẹghẹ erhunmwu ọghe Ẹdo. Wa bu khian o. Ẹghẹ erhunmwu ọghe Ẹdo, a ye na. U ye o. Iruẹmwi, iruẹmwi ọghe ẹre na, iruẹmwi ọghe ẹre na, a miẹn ebe Aizaia, uhunmwu 105, uviẹn 1. Ebe Aizaia, uhunmwu 105, uviẹn 1. Aizaia uhunmwu 105, uviẹn 1. A vbe a rrie ebe Matthew, uhunmwu 4, uviẹn 9 kevbe uviẹn 5. Matthew, uhunmwu 4, uviẹn 9 kevbe uviẹn 5. Bẹghe ẹre. Ẹhẹn. Ukaẹmwẹ, ukaẹmwẹ ọghe ẹre na, emwi ne a guan kan. Ukaẹmwẹ ọghe ẹre na, ọre erhunmwu kevbe imuawẹ. Erhunmwu kevbe imuawẹ. Erhunmwu, erhunmwu nana, ọnii erhunmwu kevbe imuawẹ, awẹ ne a na mu, awẹ ne a mu, ne a na mu awẹ, ne a na gba awẹ, ne a na mu awẹ, ne a na gba awẹ. Erhunmwu kevbe imuawẹ. Wa bẹghe ẹre, ẹhẹn. O, ma ghẹ i zẹ tie ẹre, ma do viọ emwi eso ladian vbọ. Ẹhẹn, wa gia tie ebe ne ọ huanrẹn. Ne okaro ne ọ rrọọ, ọre Aizaia, uhunmwu 105, uviẹn 1. Ebe Aizaia, a khasẹ nọ o, uhunmwu 105, uviẹn 1, u ghe emwi ne ọ khare. Yo. Wẹ ghe, obọ Nọyaẹnmwa Osanobua, ọ ma tọn ukpu, ọ ma rẹn wẹ ẹ sẹtin miẹn ọmwa fan. Ehọ ẹre, ọ ma yin, a ma rẹn wẹ ẹ i khian họn ẹmwẹ ne a ta, erhunmwu na na. Orukhọ ọghe uwa, ọ mu ẹgbo ye ẹkpo Osanobua kevbe uwa. Orukhọ ọghe uwa, ọ siẹ ne Osanobua na họn erhunmwu uwa. Iyọ. Rhunmwuda, wa gbe obọ ye ọbọbọ tidi. Ho! Ikpian obọ uwa, wa ya zẹ orukhọ. Aranmwẹ, ọ khuarha unu uwa, wa ya toho ghe. O! Aranmwẹ ọ wa, wa ya yi iduma. Emwi ne ebe ne ọ wanrẹn khare na khin o. Nọyaẹnmwa Osanobua ne ọ fiangbe ẹmwẹ ọnrẹn na vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Wa gia vbe a rrie ebe Matthew, ebe Matthew, uhunmwu 4. Uvbi 9 kevbe uvbi 5. Ebe ne ọ wanrẹn khare wẹẹ, wẹ ghẹ gha na erhunmwu, ẹ i vbe a ye evba vbe keferi vbene iran ya na erhunmwu. Rhunmwuda iran ro wẹẹ vbene iran ya ta khian ne ọ tan vbe otọ, ẹre Osanobua ya họn. Oh. Sokpan, ẹ gie a ye vberriọ vbe ọghe uwẹ. Rhunmwuda vbo, Osanobua ne erha, ọ rẹn emwi ne uwẹ gualọ nẹ, wẹ te nọ rẹn. Hi. Ẹmwẹ Nọyaẹnmwa na khin o, Nọyaẹnmwa Osanobua ne ọ fiangbe ẹmwẹ ọnrẹn vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Osanobua ne ọ fiangbe ẹmwẹ ọnrẹn vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Ne ima rre do tae na, ughan nọ o, ughan nọ, ekpa erhunmwu kevbe imuawẹ. Ọ khẹke ne ima guan khan rẹn rhunmwuda vbo, ivbi ẹvbo ima ne ọ bun, ivbi Ẹdo ne ọ bun, iran ke do mu ẹmwẹ erhunmwu, ẹmwẹ esọsi, ẹmwẹ Osanobua, iran do mu ẹn ghi han. He! Emwi erhunmwu, imuawẹ, ẹmwẹ Osanobua, iran ke do mu ẹn ghe ihan. Ẹdo zẹ, wẹ emwi na tie ihan, a na mu ẹn hin odẹ ne ọ khẹke ye, ọ na mu ẹn hin odẹ, la odẹ ne ọ ma khẹke. Ọnii emwi na mu ye ihan. A gha mu emwi ọwa, ẹlọghe mu mwẹ. A gha mu emwi ohẹnhẹn, ẹlọghe mu mwẹ. U ghẹ ghi mu ihan, ọ ghi do dọba ogo. U ghẹ ghi mu ihan, ọ ghi do de egbe odẹ. Ọ do khian igbade igbade. U ghẹ ivbi kemwi ne u mu ihan, ẹ i de fiọ vbene ọ khẹke. Emwi hia mwẹ ba ẹre. Ma ne ivbi Ẹdo eso rrọọ ne ọ do mu ẹmwẹ esọsi, a na mu ẹn ghi ihan. Ma ne ivbi Ẹdo eso rrọọ ne ọ do mu ẹmwẹ erhunmwu, a na mu ẹn ghi ihan. Ma ne ivbi Ẹdo eso rrọọ ne ọ do mu ẹmwẹ igbawẹ, imuawẹ, a na mu ẹn ghi ihan. Yẹ o, e Jesu dia emwi hia nẹ, emwi hia mwẹ ọba ẹre, emwi hia mwẹ ọviẹn, emwi hia mwẹ ẹghẹ. Emwa eso na do gha ye esọsi, na do ye ẹe ghi ihan wẹ, ẹdẹgbegbe a ya yo, ọ te ma. Ugbẹn eso iran do ye ẹe so ogiasọn, ẹdẹgbegbe ogiasọn, ẹdẹgbegbe ogiasọn, ẹdẹgbegbe ogiasọn, ẹdẹgbegbe ogiasọn, ẹdẹgbegbe ogiasọn. Iya. Iya. Emwa ne ma tie Ikeferi, emwa ọvbehe ne i ye esọsi ni, iran i do gha ghi ma wẹ, esọsi ne ima yo na, ọ mwẹ emwi ne ọ rre ototọ ẹre, ẹ i wa re ọghe ẹmwata. Ne ima na ye ẹse ogiasọn, ye ẹse ogiasọn, ye ẹse ogiasọn. Erriọ Osanobua lọghọ na gualọ ra? Erriọ Osanobua lọghọ na ga ra? Ne a na wa na erhunmwu, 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 ẹdẹgbegbe, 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 erhunmwu, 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 ẹdẹgbegbe, erhunmwu, ẹdẹgbegbe, erhunmwu, ẹdẹgbegbe, a ghi ye iwinna, a ghi khuẹ, a ghi mu egbe. Emwi ya fẹ na ru, ehia na do do ba ogo. Ikeferi ne ọ ghọmwa do kha wẹẹ, Osanobua na rẹn ku ehin erhunmwu. Deghẹ ọ họn erhunmwu, ivbi ẹre ne ọ wa na erhunmwu ẹdẹgbegbe na, ne ọ wa lele ẹdẹgbegbe na, ọ khẹke ne iran ne ọ họn Osanobua họn. Ọ khẹke ne Osanobua rhie ewanniẹn ye erhunmwu ne iran na. Ọ khẹke ne Osanobua wanniẹn erhunmwu ne iran na. Emwi vberriọ, a na do mu Jesu ye ugbo ihan. Iwinna vberriọ, a na do mu esọsi ye ugbo ihan. A ghẹ mu Jesu ugbo ihan, a ghẹ mu esọsi ugbo ihan, a ghẹ mu erhunmwu ugbo ihan, a ghẹ mu imuawẹ ugbo ihan. Ẹdo, emwi hia mwẹ ọba ẹre, ọ mwẹ vbene a ru emwi hia hẹ. Ọkadẹ, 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 umọdia, umọdia, umọdia. Udiamwẹ, udiamwẹ, udiamwẹ. Ẹ a wẹ, ẹ i Jesu na do gu ima guan vbe ebe ne ọ huanrẹn ẹdẹnẹrẹ na. Eba Aizaia, ọta ẹmwata nọkhua o. Ọ wẹ Osanobua ne oghodua, ne uwẹ na na erhunmwu vbene u na, u danmwehọ Osanobua ne oghodua. Obọ ẹre, ẹ i te ọ ye tukpu, a ma wẹ ẹ sẹtin miẹn ọmwa fan. Ẹhẹn. Ehọ ẹre, ẹ i te ọ yin, a ma wẹ ẹ i họn erhunmwu mwa. Ẹhẹn. Emwi ne ọ si ẹe ne Osanobua na wan erhunmwu mwa, ọre wẹ, orukhọ ọghe ima ọ mu ẹgbo ye ẹkpo ima vbe Osanobua. Orukhọ ọghe ima ọ mu ẹgbo ye ẹkpo ima vbe Osanobua. Ma gha na erhunmwu, emwi ne okaro ne ima ru ọre wẹ ne ima miẹn orukhọ mwa kue. Deghẹ ima ma miẹn orukhọ mwa kue, Osanobua i họn erhunmwu na na. Ọ ne Osanobua i họn erhunmwu na na, ma i ka miẹn orukhọ ọmwa kue. Orukhọ ghi ma ọ mu ẹgbo ye ẹkpo ima vbe Osanobua. Rhunmwuda vbo, orukhọ ghi ma ne emwa na agbọn. Orukhọ ni ọ ghi ma ne emwa na agbọn, ọ kpa rhu ima mwa ro. Ọ ghi ma te ẹmwata. Ọ wẹ agbọn ima vuọn ne orukhọ, ọ wẹ obi ima vuọn ne esagiẹn, ọ wa khuẹrhẹ urhọn ima wẹ oghe rrọọ. Ẹhẹn, du miẹn. Emwi vberriọ, emwi vberriọ, emwi vberriọ, emwi vberriọ. Eni ọ si ẹe ne Osanobua na họn erhunmwu ọ ghi ma ne emwa na agbọn. Ma ghẹ gha ho ne Osanobua họn erhunmwu ima, ma ghi viọ orukhọ yẹn ẹdagbọn ima rre, ma ghi miẹn kue, ma ghi fi iyeke gbe orukhọ, ma ghi gha ta ẹmwata, ma ghẹ ye obọ mwa vuọn ne esagiẹn, ma ghẹ viọ ibeleku, ma ghẹ to ohoghe, ma ghẹ rhie orhiọn mwa ye odẹ dan, ma ghẹ ru orukhọ ọghe ọmwa ọvbehe. Ubẹghe ẹre. Ẹ i Jesu na ghi do tama ima vbe ebe Matthew wẹẹ, ma ghẹ gha na erhunmwu, ma ghẹ na vbene Ikeferi na, vbe Ikeferi a ya na erhunmwu hẹ. Ọ wẹ Ikeferi gha na erhunmwu, ọ wẹ irẹn wa na itan vbe otọ, ọ wẹ wa tan vbe otọ, ọ wẹ iran gha ro wẹ vbene ọ ya tan vbe otọ, erha Osanobua ya họn. Oko mwẹ. Jesu otọ na o. Iran gha ro wẹ vbene ima ya te ne erhunmwu tan vbe otọ, erha Osanobua ya họn. Ọ wẹ erriọ, ẹ erriọ, ọ wu wẹ te ne erhunmwu, u de ne erhunmwu, Osanobua rẹn emwi ne uwẹ gualọ nẹ. Wẹ te ne erhunmwu, Osanobua ne erha, ọ rẹn emwi ne uwẹ nọ nẹ. Rhunmwuda ọnii, wa ne erhunmwu, a wẹ te ọ ye kpẹn Osanobua gha họn. A wẹ te ọ ye kpẹn Osanobua gha họn. Ọnii ọghe erhunmwu, Osanobua ne ọ họn erhunmwu mwa o, isẹ. Vbe ọ gia vbe gha rrie ọghe imuawẹ. Imuawẹ, vbe ọ re imuawẹ? Ma hia miẹn emwa ne ọ gba wẹ, ma hia miẹn emwa ne ọ mua wẹ, ukpukpo nọ, emwa eso wa mua wẹ, iran ghi ye iwinna, iran ghi ye iwinna, iran ghi khuẹ, iran ghi zẹ eto, iran ghi rri evbare, vbe a ru tama wẹ, ẹhẹn. Jesu ma wẹ ne a ghẹ mua wẹ. Ọ wẹ emwi eso a mu ima gba, u ma na erhunmwu na, u ma vbe mua wẹ ba ẹre, ẹhẹn. Ọ gele kha ghi mua wẹ ọ maa, rhunmwuda imuawẹ, ọ ya sia, ọ ya ọmwa gba okotọ ye emwi ne a na erhunmwu yi, ọ wa gba okotọ. A wa mu emwi ni gogogo, a wa mu ye unu, a ghi dẹghe, a ghi guan kan, a ghi ta, obọ ta ro wẹ, ẹzẹgbegbe, imuawẹ, ọ mwẹ emwi ne ọ demu. Emwi gha wegbe, esu na mudia na wẹ gba, uwa gha mua wẹ, ọ do gba. Ẹhẹn. Imuawẹ, ọ mwẹ emwi ne ọ demu, imuawẹ ọ maa, imuawẹ ọ dia khẹ wẹ. Ọkpa ghi nọ, a ghẹ mua wẹ ghi han. A ghẹ mua wẹ ghi han, emwi hia, a gha wẹ ghi han. I de fi ọbe ne Osanobua gualọ yi. Ma gha mua wẹ, ma na na erhunmwu, Osanobua gha họn. Ẹ i re vbene ima ru ẹre la vbe ọghe obọ ọmwa, na ba ya tian ima, na ba dẹghe ima, na ba wẹ ẹre a te nọ ye, na ba wẹ ẹre irẹn ọkpa nọ, na ba wẹ ẹre ne irẹn wẹ nene emwi, Osanobua mwẹ osa. Osanobua ma rhie ima osa. Osanobua ẹmwẹ ma osa. Vbene ọ ho ne ọ ru ọ ya ru, irẹn yi ima, ma rhie Osanobua osa. Ẹdẹgbegbe ma ya rhie osa ne ma ga, ugbẹn eso ma i mianmian ma ga. Ẹ i re vbene ima ya tan erhunmwu, ọ ghe dẹ ho, avbe ne ima ya ma wẹ, lẹ uwu ẹdẹ iran ikpẹdẹ isẹn, ẹ i re ọnii ọ gha zẹ Osanobua họn erhunmwu, Osanobua gha họn erhunmwu ima. He! Vbe a ya ma wẹ hẹ, a ma wẹ, ọ ya rri evbare, a wan mẹ, a gha na erhunmwu erhunmwu. Ivbi ẹvbo ima eso keghi do gha ru emwi hia ghi han. A wa na erhunmwu erhunmwu, a i mwẹ emwi ne a ru ihan ni khin. A wa ma wa wẹ, a i mwẹ emwi ne a ru ihan ni khin. A wa na erhunmwu erhunmwu, a i ghi winna, a i ye obọ mwa ru, a i ye obọ mwa winna, ihan ni khin. Osanobua ma kha vberriọ. A wa mu wa wẹ, a wa gba wẹ, gba wẹ, gba wẹ ẹghẹ dẹgbegbe, a ghi kpaegbe vbe ẹdia gbe, a lọbiẹ lọlọlọ, a wẹ wa ru, ọ wẹ te irẹn ma wẹ. Ihan ni khin. A wa mu wa wẹ a ghi ye iwinna, iwinna ebo na te miẹn, a yo ikpava, a ma yo ikpẹdẹ eha, a wẹ wa ru, a wẹ ima te yo wu, ima mu wẹ eya, ihan ni khin. A wa mu wa wẹ emọ ne Osanobua viọ ne ọmwa, a ghi le ne iran, a ghi tọn ne iran, a wẹ vbe ọ khian, a wẹ ima wan wẹ, ibiẹka iran miẹn ọma iran na ye, ihan ni khin. A wa mu wa wẹ, a tue ne egbe ma na, a i rhie ukhu ne egbe ma na, ọmwa ma lele khian, a ghi miẹn ọnrẹn aro, iran ma ghi gba ku ima, a ma ye odẹ ne ima la, ihan ni khin. Na ya mu ẹmwẹ na ye otọ, Osanobua na khama Aizaya na wẹ ne ọ gbọnrẹn. A wẹ ne irẹn gualọ, ọ lughan ne uwa gbe. Rẹn ne Osanobua a wẹ ne irẹn gualọ, emwi rrọọ ne irẹn ho ne uwa ru, ne uwa ya rẹn ghi irẹn, irẹn ya rẹn uwa ma wẹ. He, Aizaya, uhunmwu eva rrọọ vbe iye ehan, uvbi ehan kevbe uvbi iyọn ya gbọn ye otọ. Aizaya, uhunmwu eva rrọọ vbe iye ehan, uvbi ehan kevbe uvbi iyọn gbọn ye otọ. Osanobua na kha wẹ, ghe gba wẹ ne imẹ gualọ. Ne u ya rhan emwi ne uwa gbae. Oh, ne u ya rhan ekhẹ dan ne u mwẹ, ne u fi ẹe werriẹ. Oh, emwa ne uwa mu ye imu ne uwa ya fan iran kua. Oh, ehe, ne uwa rhie evbare ne ohanmwẹ gbe, evbare uwa ne u te mwẹ ne uwa re, rhie ne ọmwa ne mwẹ ne ohanmwẹ gbe. Oh. Rhunmwuda ukpọn ne ọmwa ne ọ ban ua ne ọ yọ, eko mwẹ. Ghẹ ma ogho, iye ọvbehe, wa miẹn ighẹ ọ dee, ọ ban ua. Eo! Ehe, Osanobua ta ẹmwẹ ọnrẹn nẹ o, Aizaya, uhunmwu eva rrọọ vbe iye ehan, uvbi ehan kevbe uvbi ihiọn, udẹghẹ ẹre. Udẹghẹ ẹre. Osanobua ta unu ẹnrẹn nẹ o, wa gba wẹ, ọ wa ma. Sokpan Osanobua na vbe kha wẹ, a wẹ ne ọ ye ẹre sẹ, ọnii a wẹ ne a ya gba aro ọmwa vbe. Emwa ne u mu ye imu, ya fan vbe imu ne u mu iran yi. He, emwa sẹ gele rrọọ ne uwa mu ọmwa vbe ye imu. Ọ ghe gha ọmwẹ gha ruẹ, ọ rrọọ. Ọ ghe asọn, ọ ghe ebiebi, ọ ghe esu, ọ vbe rrọọ. Emwa ne uwa mu ye imu, wa ya fan iran vbe imu ne uwa mu iran yi. He! Emwa ne uwa mu ye igbedia, ne uwa fi emianmwẹ kue, ne uwa fi emu fi ewu emianmwẹ, ya fan iran vbe uwu emianmwẹ ne u mu iran yi. Heo! Heo! Emwa ne u mu udobido kpannọ yọ odẹ, ne ọ ma na sẹtin do gu egbe ra ne ọ do mẹ umamwa agbọn, ya fan ogue ne u mu ye iran odẹ. He! U ke do gha gba wẹ, u ke do gha na erhunmwu. Ẹmwẹ ọba, emwa ne ma miẹn ne ọ guan ne iran, ne uwa ye obọ yọ ẹho ghi ne otọ, wa ghẹ ghi ye obọ yan emwa agbọn ẹho ghi ne otọ. Wa gi iran vbe miẹn ọma gha agbọn na, wa gi iran vbe miẹn umamwa agbọn na. He! Vbe evba sẹ evba, emwa ne ọ hanmwẹ egbe rhie evbare ne iran. Emwa ne ọ hanmwẹ egbe rhie evbare ne iran. Deghẹ ọ ka mwẹ, gu ọmwa vbe ne ẹmwẹ gha re. Ẹhẹn. Deghẹ ogiumwẹ, ya ne ẹmwẹ viẹ igbinvi iran ne ọmwa ne ẹmwẹ ne ọ ya gua. Rhie ọka ne emwa ne ẹmwẹ ne ọ ya kọ. Ẹhẹn. Levba sẹ evba, emwa ne ọ ban ua, rhie ukpọn ne iran yọ. He, he. Emwa ne ẹmwẹ, ovbi ogue ne sẹkẹlẹ, rhie ukpọn ne iran yọ. Ghẹ ma aro fiọkẹn gua, wa dẹghe ighẹ ọ dee, ghe ukpọn ne ọ yọ ighẹ ọ sọlọ, u ma aro fiọkẹn gua, ghẹ ma aro fiọkẹn gua, wa dẹghe ighẹ ọ dee, ukpọn ne ọ yọ ighẹ ọ sọlọ. Osọnmwẹ ukpọn ọre ọ yọ ẹre, ghẹ ma aro fiọkẹn gua. Ya gualọ ukpọn rhie ne ọmwa ni ne ọ yọ. Oko mwẹ. Ghẹ o. ghẹ o, a wẹ ne Osanobua wẹ irẹn gualọ ẹre na khin. Chosen fast. Chosen fast. A wẹ ne Osanobua wẹ irẹn gualọ na khin. Dẹghẹ ẹre. Ọ bẹghe ne Aizaya wu eva rọ vbe iye ehan, uvie ehan, uvie ihiọn. Hey! Do justice. Do justice. Ya ta ẹmwata, miẹn unu emwa nẹ, ne miẹn ọmwa ne ọ ta ẹmwata nẹ. Ya khọn ne emwa ne miẹn ne ọ khọn nẹ, ya guan ne ọmwa ne miẹn ne ọ guan nẹ. Oko mwẹ. Oppress not, ghẹ ye obọ yan ọmwa ehogi ne otọ. He? Ghẹ ye obọ yan ọmwa ehogi ne otọ. Emwa ne uwa ye obọ yan ehogi ne otọ, ghẹ ghi ye obọ yan iran ehogi ne otọ. Emwa ne miẹn ne ọ guan nẹ, ghẹ ye obọ yan iran ehogi ne otọ. Emwa ne miẹn ne ọ gbinna nẹ, ghẹ ye obọ yan iran ehogi ne otọ. Oko mwẹ. Feed the hungry. Ya rhie evbare ne ẹmwẹ. Oko mwẹ. Ya rhie evbare ne ẹmwẹ ne ohanmwẹ egbe, rhie evbare ne ohanmwẹ egbe, rhie evbare ne ohanmwẹ egbe. Ọna wẹ ne Osanobua gualọ. Cover the naked. Ya rhie ukpọn ne ọ ban nuan yọ. Cover the naked. Ya rhie ukpọn ne ọmwa ne ọ ban nuan yọ. Cover the naked. Ya rhie ukpọn ne ọmwa ne ọ ban nuan yọ. Rhie evbare ne ohanmwẹ egbe. Ghẹ ye obọ yan ọmwa ehogi ne otọ, asẹ ọmwa bun gbe vbe otọ. Ho! Asẹ ọmwa bun gbe vbe agbọn, asẹ ọmwa bun gbe vbe otọ, asẹ ọmwa bun gbe vbe ẹvbo, asẹ ọmwa bun gbe vbe emwa. Ọ bun gbe vbe emwa. Asẹ ọmwa bun gbe vbe emwa. Osanobua wẹ ne emwa ne ọ wan sẹ ẹre, ma ghẹ ye obọ yan iran ehogi ne otọ. Wẹ emwi ẹmwata, wẹ emwi ẹmwata. Ghẹ bu eku, ghẹ bu eku, ghẹ bu eku, ta ẹmwẹ ẹmwata. Ho! Ọ rre ba Aizaya, uhunmwu eva rọ vbe iye ehan, uvie ehan kevbe ihiọn. Chosen fast. Chosen fast. A wẹ ne Osanobua wẹ ne ima mu ẹre na khin o. A wẹ ne Osanobua wẹ ne ima mu ẹre na khin. Ma hia fẹ ne gba wẹ. Ọ na Osanobua wẹ ne ima mu. Ne ima rhie ukpọn ne emwa ne ọ gban nuan, ma rhie evbare ne ẹmwẹ, ma ghẹ ye obọ yan ọmwa ehogi ne otọ, ne ima ta ẹmwata, ma bu ohiẹn ẹmwata vbe agbọn. Egbe ne a na miẹn ebe ne ọ huanrẹn. Oh, ẹ na, emwi ne ima guan kan, ọ erhunmwu. Uka ne ọ ghẹ dẹ nẹ na, erhunmwu kevbe imuawẹ. Ẹ i ma guan kan na. Ma nẹ do, ma ye ẹro, ghe emwi hia mwẹ ba ẹre. Ne ọ ye esọsi, wẹ ne ọ ye ẹsẹsẹ mwẹ sẹ. Ẹ ne ọ ye esọsi wẹ irẹn ghi winna. Ẹ ne ọ ye esọsi wẹ irẹn ghi tuẹ ọmwa ọvbehe. Ẹ ne ọ ye esọsi ne ọ wẹ irẹn ghi mwẹ emwi ne irẹn ye vbọ. Ne ọ lovbiẹ lọlọlọ. Osanobua gha fiangbe uẹ, ẹ i ke u na lovbiẹ lọlọlọ, ọ na do fiangbe uẹ. Iwinna ne uwẹ winna, Osanobua na fiangbe uẹ. Ẹhẹn. Deghẹ ugbo gbe o, ugbo ni Osanobua na fiangbe uẹ, ọ i rha amẹ yọ, ọ i rha ọvẹn yọ, ọ ka wẹ ghi mọ, ọ ghi gbe iyagha, ọ ghi mu abẹkpẹn, ọ ghi sakua. Deghẹ iran guae, iran ghi biẹlẹ, iran ghi sakua. Deghẹ ẹki udo, ọ ghi sakua, ọ viọ ọkhẹn rre, u gha khian ẹdẹgbegbe, u vbe ya dọbe, u vbe khian fo ẹdẹgbegbe, u vbe ya dọbe, u vbe khian fo ẹdẹgbegbe, u vbe ya dọbe. Deghẹ ọ rhie ọba ne iwinna na, ọ rhie iyobọ ya rhie ọba, iwinna ne u winna dun na nuẹn. Ke owa ke odẹ Osanobua i fiangbe uẹ. Ọ ghi ru emwi rhọkpa, Osanobua ma kha vberriọ. Erhunmwu na na ọ ma, a i na ẹse. Ẹ ọghe ẹdẹ ho ẹdẹgbegbe, a i ru emwi ọvbehe, a i die owa ya, a i die odẹ ya, ikhuo eso, iran ghi le evbare vbe owa ne ọdafẹn iran, rhunmwuda iran rhie esọsi. Ẹghẹ ne iran ya ke esọsi rre, ovbe ewẹn emọ nẹ, a ma he le evbare ota, a ma he fi iyanyan khe vbe ọ zẹ. Ọnii erriọ, ẹ i uwu ẹre ghi han. Esọsi na yo, a ghi gba ọghe ọdọ, a ghi gba ọghe emọ, a ye ẹre ghi han. Emwi hia mwẹ ọba ẹre, wa ru emwi uwẹ ẹse. Wa na erhunmwu miracle, Osanobua ru miracle nuẹn, miracle gberhan gbirri. Ne uwẹ na erhunmwu ẹn ne uwẹ gualọ nii, ebe ne ọ wa wẹ emwi ne ọ si ẹre ne Osanobua ma na ruẹ, ọre wẹ, orukhọ ruẹ, ọ mu ẹgbo ye ẹkpo uwa vbe Osanobua. Heghe, heu. Erhunmwu ne uwa na na, Osanobua ma na họn, ne ọ ma na họn, ne ọ ma na wanniẹn. Orukhọ ruẹ, ọ mu ẹgbo ye ẹkpo uwa vbe Osanobua. Ya miẹn orukhọ ruẹ kue. Ne erhunmwu vbene ọ khẹke, ma wẹ ye odẹ ne ọ khẹke, Osanobua gha miẹn, ọ gha họn erhunmwu ruẹn. Emwi ne u nọ ẹn vbe Osanobua, u te nọ ẹn, rẹn dẹghẹ ẹre nẹ. Ẹ ghi ne erhunmwu vbe ikeferi, ẹ ghi gba wẹ vbe ikeferi, wẹ la uviẹn ne Osanobua miẹn na miẹn vbe obọ wẹ. Emwi hia mwẹ ọba ẹre, wa gia ne erhunmwu Ẹdo. Vbene erha kevbe ọghe ọmọ kevbe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn, Osanobua ne ọ ghe odua, uwẹ sẹ ẹdẹ ne ẹmwẹ ruẹn ne u rhie ma mwa. Eo, ma ni bun ebiebi ma ye o. Ma ma rẹn ẹmwẹ ruẹn, ma ma rẹn vbene a ga ruẹ hẹ, ma ma rẹn vbene a lele ruẹ hẹ. Uwẹ sẹ u na do rhie ma mwa ẹre na wẹ emwi hia mwẹ ọba ẹre. Ma gha ru emwi ne ma ru ẹse ne ọ la uviẹn ne ẹghẹ dee ehan, ẹ gi ma ru emwi ehan, ẹ gi ma na erhunmwu ghe ehan, ẹ gi ma yayi ghe ehan, ẹ gi ma gba wẹ ghe ehan, ẹ gi ma ye esọsi ghe ehan, ẹ gi ma tuti ruẹ ghe ehan. Uwu te, ma i te tuti owu dẹghe ne ima gualọ na. Rhunmwuda ọnii, Baba, lahọ. Ifiẹmwẹ eva, ifiẹmwẹ eha, ima gua ta, lahọ miẹn obọ mwa o, vbe eni Jesu Kristi. Isẹ. Sẹ ya, ọ wẹ okhọ ghi ma, ọ wẹ ọ mu ẹgbo ye ẹkpo ma vbe wẹ. Ma gele rẹn wẹ emwi okhọ ma khin, ne sẹkẹlẹ ne ọ rrọọ ma khin. He! U talọ ẹe, ma dẹghẹ ẹre, ma to ghe, obi ma ma wan, ma khu iwọ ma vbe he, ma gbọvọ ma vbe he, ma ta ẹmwẹ ne ọ ma gba, uwughan, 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 dọmwa dọghẹ, dọmwa dọghẹ, dọmwa dọghẹ, lahọ wo wo, lahọ wo wo, lahọ wo wo. Ye okhọ mwa bọ mwa Osanobua ne rhan vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Kpe ima wan, ma gha re ne ọ wan, ẹdagbọn ma gha re ne ọ ya lele ruẹ, ẹdẹdẹmwẹdẹ, vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Emwa eso rrọọ ne uwa na erhunmwu ye emwi ọkpa, ne ukpo gha dee, ne ẹkpia gha dee, emwi ọkpa wa na erhunmwu yi. Ọ wẹ ukpa vbọ nene irẹn, ọ wa agbọn ima rẹn. Emwi ọkpa ọ wa na erhunmwu, emwi ọkpa nọ rẹn, ọ ma nọ yi, ọ ma nọ ọgban. Emwi ọkpa ne ọ wa na erhunmwu yi ni, rẹn mu ẹtin yan wẹ, rẹn gualọ aro ruẹ, ọ vbe na erhunmwu, ọ vbe gba wẹ. Emwa vberriọ Osanobua ne ọ ghe odua, ẹdẹdẹ na ne ukhunmwu na, emwi iran ne u họn erhunmwu iran, ne u wanniẹn erhunmwu iran, vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Emwi ni iran gualọ ni, ukpo ọkpa, ukpo ọkpa erha, ukpo ọkpa iye ne iran gualọ ni, lahọ ne u wẹ ne iran Osanobua mẹ, vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Ẹ gie orukhọ mwa de gbe odẹ wẹ ọ si ẹre ne u ma na họn erhunmwu mwa, lahọ họn erhunmwu mwa rhunmwuda esagiẹn Jesu Kristi ne Ovbi Osanobua, isẹ. Ẹsọhẹ Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, a wẹ ọmwa Osanobua, a kugbe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn, tore deba mwa ne u gu ima gha rrọọ, ke ima gha ya sẹ ẹdẹdẹmwẹdẹ, isẹ. Isẹ, isẹ, isẹ. Ofuegbe ọre Nọyaẹnmwa gu uwa rrọọ o. Isẹ, isẹ. Ivbi Ẹdo hia fẹ, ke tọ ma ọbokhian. Hẹnru, hẹnru, ọbokhian, ko yọ hẹnru, hẹnru. Rafiu Bello Osagie, ituọ, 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 a i rre evbare, a i rre evbare ne ọ ma dẹghe. Ẹhẹn, ne I wa ka dẹghe uwa ni bun o, Divine Embrace. Divine Embrace, ọbokhian o, I dẹghe wẹ, I dẹghe wẹ, I dẹghe wẹ, ko yọ o, Divine Embrace. Wẹ do a gbogbo otọ okpọta ni, vbe a ru a rre ọghẹ do. Ẹhẹn, a mudia khẹ ya khuẹ. Ya khuẹ, a do gbe ido, na dia ro. Ẹhẹn, na ghẹ ọmwa ne ọ rẹn ido na ha gbe ya khuẹ. Ẹtin Osanobua. Eo, Violet Erhabọ. Ọbokhian o, Friday Osagie, Ọviawe minister, o, ọbokhian o, ko yọ o, Osagie, ẹhẹn, ọ wẹ labo, eo, labo ọmọ, ko yọ, ovbi ọbo ne ọ rẹn emwi, ko yọ, Harris Enabulele, ituọ o, enọwanrẹn ne ọ rre New York vbe odọ, ko yọ o, Harris, ẹhẹn, wẹ sẹ o, dọmọ, Tina Osas, ọbokhian Juliet Okpọmọ, ko yọ o, ọ dẹghe wẹ. A i vbe rre evbare, Isaac Ogieva, ko yọ o, ọbokhian o. Ẹhẹn, Paul Ọsẹvbegie, ọbokhian o, nọwanrẹn. Eo, Mike London Wisdom, ehe, ọbota o, ota ne odọ wa odọ. Ẹhẹn, a i werriẹ Ọba Dennis, ẹhẹn, ovbi baba, ko yọ o, ko yọ, ko yọ, ko yọ. Biodun Astroma, ẹhẹn, Osas Astroma, ko yọ o, ko yọ. Mike Wisdom, ko yọ. Ogbodu Victor, ọbokhian dẹnẹ, ẹhẹn, emọ vbe amwẹ vbo. Nikki da Silva, iye ima nọkhua ne ọ rre Chicago, ko yọ iye nọkhua. Ẹhẹn. Ẹhẹn, Solomon, U ta ẹre o, ma miẹn emwa sua gba wẹ, iran ghi kpakọn, iran ghi kpakọn, ẹmwata gele nọ, ọ wẹ te iran ma wẹ i kpakọn, ẹ o, ne iran Osanobua ma wẹ ne a dọlegbe emwa yo. Ẹhẹn, Thompson Idemudia ko yọ o. Thompson Idemudia, ovbi Idemudia nọ kẹ ni khia. Felix Osayuki, Osuyi, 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 Osayuki, Osuyi. Felix, ko yọ o, ọbokhian o. Ẹhẹn. Edith Idada, ẹhẹn, u rre ẹre na, ko yọ, ko yọ. Isaac Ọmọfọnmwa, ẹmwata, Ọmọgele Fọnmwa, Ẹdọzẹ, ẹmwata, eo, iran bun gbe o, eo, Ugbẹmudia Ọdiọn, eo, ma rẹn u rre ẹre na, ko yọ. Pius Ohọnba, ẹmwata. Ẹhẹn, Ajẹ Ijọkha. Ajẹ Ijọkha, ko yọ o. Friday Rhunmwuda, ọbokhian o, Friday Rhunmwuda. Ọbokhian, ọbokhian, ọbokhian. Ẹhẹn, George, ko yọ. Blessing Ẹdọmwọyi, ko yọ. Ẹhẹn, ma wa bun o, ima wa bun ẹre na, u yọ Osanobua, Ogbẹde, idẹghe wẹ o. Ẹhẹn, Rosemary Ọmọdiọn, idẹghe wẹ. Ẹwẹ, hehe, idẹghe wẹ. O, Sabaini, idẹghe wẹ. Ẹhẹn, vbene ima bun na, ma hia ya ye obọ Edith Idada, ko yọ ọbokhian o. Vbene ima wa bun na, ma hia ya ye obọ piẹn share, a biẹn share. Ọ wa gba uhunmwu ota agbọn hia, ọ ya sẹ China, ọ ya sẹ Australia, ẹhẹn, ọ ya sẹ France. Wa gie ima piẹn ọnrẹn ne ukpogieva, wa ya piẹn ọnrẹn ne iran tie subscribe. Vbene ima bun sẹ na, ma na piẹn subscribe, ọ wa bun gbe ebo kai. Ebo a ka iran do miẹn ma wa vbe bun, ma nẹ do ma bun. Sokpan mẹ ya yọn ghẹ o, emwa ni gbe subscribe ni, ọ ma he sẹ iye isẹn, iye isẹn, ivbi isẹn. Bo na ye rriọ hẹ, ma nẹ do ya fẹ, Ẹdo ni rre Ẹdo, Ẹdo ni rre Nigeria, Ẹdo ni rre Ghana, Ẹdo ni rre Israel, Ẹdo ni rre France, Ẹdo ni rre Spain, Ẹdo ni rre London, Ẹdo ni rre Manchester, Ẹdo ni rre America, Ẹdo ni rre Canada, Ẹdo ni rre Germany. Ma te bun, subscribe ni wa ya piẹn ọnrẹn. A i yi igho wẹ o. A i sa yọ, wẹ piẹn ọnrẹn na miẹn eke na rẹn wẹ ivbi Ẹdo ni rre uwa agbọn, ni wa dighe oyẹngbe na ọ bun. Ẹhẹn. A i vbe gbe wa, a i vbe wẹ na biẹ okhiẹ. Wa lahọ, wa lahọ o, rinmwian uwa, wa lahọ. Wa ya piẹn ọnrẹn, subscribe, wa ya piẹn ọnrẹn. Wẹ ne owẹ vbe piẹn ọnrẹn, de emwi isẹn u mwẹ, wẹ ne emwi isẹn ne iran vbe do piẹn subscribe, iran piẹn ọnrẹn, subscribe. De ta gbẹn ni yọ, gbẹn ni yọ, a i ra sa yọ. Osa sa ẹtin uhẹn mẹ i ta, a i ra sa yọ. Sokpan wẹ piẹn ọnrẹn, wẹ piẹn ọnrẹn, de ta gbẹn ni yọ, gbẹn ni yọ. Emwi kemwi ne iran rhirhi wẹ ne u gbẹn yọ, gbẹn yọ. Ne ima nẹ do vbe a bun. Ẹ i re hia na biẹ ọmwa ọghe odieke, a gha vbe miẹn ọghe Ẹdo ne ọ maa. Ima hia gha ma, ima gha la ghe odaro, ima gha miẹn afiangbe. Wa miẹn afiangbe, wa hia fẹ ne ọ danmwehọ mwẹ na. Wa wa vbe baba do, wa wa vbe iye do, wa gie ima si koko o. Wa gie ima si koko, wa gie a si rriọ ọkpa o, wa gie a na erhunmwu ọkpa o. Iyakhuẹ, wa vbe a dee, iyakhuẹ ma do gbe ido. He! Ya miẹn ọmwa ne ọ gua gbe ido, a na rẹn ne ọ hẹn do. Ya tie ediọn mwa, ya tie iye rre o, wẹ ne iran do gbe ido. Vughu, vughu, gbo! I ma ta vberriọ o. Iye, iye, I te a tama uwa, I ma tama uwa. Ọmọ ka o, uhẹn mwẹ ta. I ma ta, I ma ta, ọ khian khuẹ. A do gbe ido. I na do emwi na ye emwi kha. Ene emwi ne ọ zẹ do, Ẹdo ne wa ta. Ọ na ghẹ do, Ẹdo ne wa rre, Ẹdo ne ọ vbe uzọmọ. Ọ na ghẹ do, ọ na ghẹ do, ọ na ghẹ do, ọ na ghẹ do. Ọ ba tọ kpẹre isẹ. Wa ya do, wa wẹ ya do, wa o. Wa ne iran ni rre Ẹdo do, iran ni rre Nigeria do, iran ni rre Ghana, wa wẹ iran do. Ẹhẹn. Iran ni rre Republic of Benin, wa wẹ iran do. Iran ni rre Brazil, wẹ iran do. Iran ni rre Canada, wa wẹ iran do. Ee, yaba, iran ni rre London, wa khama iran igiotri. Iran ni rre Ẹdo, a wẹ iran rrie ọkafo, iran rrie ọkafo. Wa khama iran wẹ iran kpa. Ẹ iran kpa, ẹ ọ rhie emwi ne ọ maa o. Ọ ka vbe unu iran rhie fo, wa khama iran ne iran rhie fo. Ọ wẹ ne iran zẹkẹ ma vbọ o. Ẹhẹn. Wa hia dọmọ o, wa vbe khian iran khuẹ o. Osa gu uwa rrọọ, Osa gu uwa rrọọ. Wa bye bye, wa bye bye, wa bye bye. Ẹhẹn. O, wa bye bye. Ẹhẹn. Solomon, ko yọ khian uwẹ o.